Job bung 13. Ngaiin, ka mitin hiai tengteng a mu a, ka bilin huai zain a theisiam ta hi. Na thei uh, huai mah ken leng ka thei a, nou sangin ka niam zaw kei hi. Bangkim hihthei kiangah thu ka gen mahmah ding, Pathian toh houlim ka ut hi. Himahleh nou zuau phuakte na hi ua, phattuamna bei damdawi siam na hi vek uhi. Aw na vek un dai sipsip le uchin maw, na pilna uh hi ding hiven. Tuin ka thusut za un, ka mukte ngetna ngaikhia un. Pathian adingin diklou takin thu na gen ding uam? Amah adingin khem hattein na houlim ding uam? A mi na zahtak ding uam? Pathian adingin na sual ding uam? Nou a hon zonkhiak a hoih hia? Ahihkeileh min mi a khem bangin amah na khem ding uam? Nou a hon sal mahmah ding, a guka mite na zahtak uleh, a hoih tungtuanna in nou a hon lausak kei dia hia? Nou tungah a kihtakhuaina a ken kei diam? Na thupilte uh vut bang lel ahi, manna bei paunak ahi a. Na kidalnate uh tungman kidalnate ahi. Dai unla, thu ka gen theihna dingin hon omsak maimai un. Ka tungah a hong tung ding hong tung hen. Bangziaka ka ha in ka sa kei a, ka khut a ka hinna koih ahia? Aman hon that mahleh amah ka ngak lai ding. Ama a ka lampite ka kem hoih lailai ding hi. Hiai leng ka hotdamna ahi ding, Pathian limsaklou mi ama a hong pailou ding ahih ziakin. Ka thugen thanuam takin za un, ka thupuanna na bil uh sung uah om hen. Ngai un, tuin ka thu ka bawl hoih ta a, ka diktat ahi chih ka thei hi. Kei hon kiselpih ding amah kua ahia? Kei tuin ka dai dia kha ka khah ding hi. Ka tungah thil nih hih kei phot le uchin, huchiin na mai akipan ka bu kei ding hi. Kei apan gamlapi ah na khut kai kikin, na lauhuaina in hon lausak ken. Huai chiangin hon sam lechin ka hon dawng ding. Ahihkeileh hon pausak inla, hon dawng in. Ka thulimlouhnate leh khelhnate bang ahia? Ka tatlekna leh ka khelhna hon theisak in. Bangziaka na mai sel a, na melma dia hon bawl na hia? Singnah mut leng na hih buai dia hia? Buhpawl keu na delh dia hia? Nang lah kei demin khatakin na gelh a, ka tuailai thulimlouhnate na hon luahsak hi. Ka khete leng kol na bunsak a, ka lampite tengteng na chiamteh hi. Ka khenuai kim a gi na khung hi. Mihing zaw thilmuat leh nget nekgawp puansilh bangin a mangthang hi.